Is mis Caitríona agus a nniu tasman na díobh cechuil le glitter party poppers a chorthú. Mas mí at allamach cechuil le dhéanamh cuinigí breanú ar an bhfíseán seo. Céird atá ag tastal mar sin. Rolla popper leras, balloon, scissor, glue PVA, glitter, agus pom-poms. Inis, ceann go sníam ag bon an balloon, agus gearr píosa beag den bar. Sin bar an balloon ar taobh amháin. Bí Cormac agus tú a dhéanamh, mar is féidir leis an balloon brise. Inis, níl airt ach é a lína le pom-poms, agus tá party popper agat. Inis, tá mise chum a party popper wasú, tá mise chun glitter chur orthú. Ag úsáid glue PVA clúdaigh an rolla leithris, agus an sin níl airt ach an gealra a dúirte ar an rolla. Lig de trimú ar feadh cúpla uairich lig, agus nuair bhaid sé tírim is féidir é úsáid arís agus arís. Agus sin. Tásúla go gur hatan í seán leat, ná dénig í dearmid clárú chun tuilifí seán eacail. Slán!